Мына бул биздин башкорт урайы. Бул менин олатайымдын бесендегинин сабындыгында өткөн курай. Мына бул жер Иреніш деп атала. Курайдын белекес кына ушундай жапыраклары була. Осында мына көбүнчө мына ушундай бир гана тажы була. Мына бунун кайсы бирлеринде мына ушу тирехинде була эмнелери урлук бере турган тажы. Умумен буйынан буйына эси кавушула. Бисмиллахи рахмани рахим. Мына ушу курайды кыркып алгас ошонун эргесинде ошо урлугун калдырып кетере керек. Адактан өтүп жаткан үчүн. Мына бул үлөндөрүн ошентип угалап түшүрөбүз. Артык үлөндөрүн. Мунун курайдын бутагы болмой. Түптөн жубаныраак, үстөн нәзигерәк була, конуслы була инде. Ошо артык нәмәләрен тазалайбыз да. Иң тәзә Иван башынан ушайтып иплеп кенә курайды әйләндерә-әйләндерә. Ушайтып кыркабыз. Мына үзенебез төштү. Жан буын ханайбыз. Ушайтып жау, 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 жау. Мәсәлән, мына бул Игіз тұтамды деп алдық дейді. Яқынса бұл ля мажор құрайы болаға дейді. Мен де бұны яқын сарағы деп ішілейім, тұтмалылап. Неде, мастердар ішілеген құрайдар, олар бүті әлі бір шаблон мен ішілені. Бұрынғы құрайсылар, құрайды әр кім өзінің мүмкінсілігіне қарап, ғайретіне қарап, юанырақ, ұзынырақ құрайдар ішілегендер. Мына бул уртасарак курай була инде. Бул бик юан түгел. Жан эсинде ушундай курайдын ити була. Кайсы бир курайдар итилес була, кайсыларынын ити аз гана була. Мына бул нелери жука була. Жукарак болсо курай хайбат яңгырай. Мына ушул жерден ушулай табалап алабыз. Әлі құрайсақ қына біше бітмеген, бір алдына он күнден біше еді. Ошол сентябр айларында, сентябрдің адағына атиклем, октябр айларында ла хатта ерға құла құрайды, әзірлерге мүмкін. Құрай хейбет кіна құрай. Мына бірінсі нейді ұшатып бірінші ұшай құлап қояды да, ең астағы бармақ тешеген ұшы үрден алауыз. Ұшайтып бір-біріне қаршы ұшайтып үйтіп кіне тезе ұшы үстін алауыз. Ұшай бармақты басыға оңайлырақ етіп кіне. Мұны ішіреген вақытта дек өткер бәке керек. Бәке өтмеге құрайды, құрай бетінде ол езген ағыны парусын. Урай хыны була мүмкін. Шуға ипләп кіне. Осы менен ұшайтып, ұйы балабы. Мына біріншісі әзір. Қынса ұшылай үш бармақ қоябыз да, ұшы үрден екесіген ішілейбіз.
Курайда көптен іштегенім ек. 7-ші класта оқыған вақытта, 1970-ші ел, біз интернатта оқығанда Әнуар Шафиковмен екебіз 100 Курай іштенік. Чүнкі 100 Курайсы Лениндің 100 жылдығында опера театрының сахнасында біздің ғатағай марқұмның етекшілігінде 100 Курай сөйнаны. Ашу Курайларды біз бүтәнде өзіміз екебіз іштенік. Анда көп курайлар эшләгән, кул үзеннән үзе тиз-тиз эшләнә. Менә әле күптән курай эшләгәнем юк, шуга кул әлерәк килешмәгән күп. Менә ике генә тишек әзер булды. Мәсәлән, безнең башкорт халык көе Урал. Уралда ошо ике генә бармак менән уйнарга мөмкин. Курайшылар үзләренең бармакларына карап, кулының озынлыгына карап, күкрәгенең киңлегенә карап, үпкәһенең зурлыгына карап, дип әйтәм, әйтергә теләйм инде. Төрле сашлаган. Бер курай икенче курайга бер вакытта охшамый. Ул курайлар бер 10-15 курай эшләһәм, шуларның арасында берәү һәйбәт килеп чыга. Менә дим, 5-нчесен без шуның арт ягына эшләйбез. Курайдың әгәр дә шул стенкаһында бәләкәй генә энә күзәвендә генә ишеге булһа, курайдың тавышы сыҡмай. Мына ҡайһыберҙә йәй көнө ҡорт төшә, шуға алғанда уҡ өрөп ҡарап алырға кәрәк инде. Беҙ мына әлек йыйғанда ниндәй ҡурай осрай торғаны, шуны біз йыя торғаныҡ. Бик күп ия торғаныҡ Әҙһәм ағай мәрхүм беҙҙе йыл һайын көҙ көнө сентябрь айларында шу Әнүәр менән мине инде йыш йөрөтө курай йыйырға йөрөй торғаныҡ, туҡлап-туҡлап курай алып ҡайта торғаныҡ. Шуны алып ҡайтабыҙ, арында тишекләр булһа, өҫтән пластилин менән генә ҡаплай ҙа ҡуяйныҡ. Бына курай әҙер. Thank you.
башкорт курайы.